Ass-agi d amezwaru n wunbir, nerza-d s adrar Iwaqquren, myal axxam nufa-d teldi tewwurt-is, xedmen lweɛda. Nerza-d s axxam n At Welɛid, nufa-d xalti Nurya dagi tecqcar ifelfel. Azul fell-awen, xalti Nurya, ini-as azul fell-awen. Azul a tamaziɣt, lɛeslama. Muqel tura ɣur-sen. Merḥba yes-m ar dagi ɣur-neɣ. Aql-aɣ neswa lqahwa, tura aql-aɣ d hada ifelfel, akken ad neffeɣ ɣer dayen, ad nɛu craq-nni imjuhad, ad yerḥem Rebbi. Ncallah, yerna yewwa f yirrij, ha? Atan ifelfel yewwa deg yirrij, ha-t-a. Aɣrum kan akken yeḥma, zzit n udrar Iwaqquren amack-it. Atan ayenni, zik i kkreɣ. Nawleɣ ayenni aɣrum, rniɣ ifelfel. Tura tilawin n zik nennum, idammen nteɣ akka i mexdumin. Akka i mexdumin, d ṣṣeḥ. Aɣrum yeḥman, xalti Nurya, qqaren akken, aɣrum, amek akken? Aɣrum d zzit, Rebbi ɛuzz-it. Aɣrum d zzit, Rebbi ɛuzz-it, i qqaren zik. Aɣrum yeḥma d zzit, d acu ara wen-d-iniɣ? Ad nennum zik, imawlan-nneɣ akka i ɣ-d-rebban. Zik, n temkal. Nezmer ad teṭṭseḍ ara azal. Axaṭer teččeḍ s lfil. Aɣrum d zzit, Rebbi ɛuzz-it, a xalti Nurya, nernu-d ifelfel. Aɛqel lemleḥ ad yeqqim d amxalef. Awi-d lemleḥ. Kan yeɛmer wexxam, tilawin akk ad tent-ad-ihan, yal yiwet d acu i txeddem, ta txeddem tiɣrifin, ta txeddem lesfenǧ, yal yiwet d acu i txeddem. Amack-it, abeḥri tili, ad yerḥem Rebbi imjuhad, a xalti Nurya. Yerḥem Rebbi tamurt-agi, teṣṣer imjuhad, dagi yakk iṭṭakin, msakit ad ttfaren dagi yakk iruḥen amzun d iɣunam. As-nini tanemmirt i Ṣabrin i ɣ-d-yettfilmin, ad s-nesɛeddi azul d aḥmayan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ini-as neǧǧa-ken di sser d liser, a xalti Nurya. Neǧǧa-ken di sser d liser, ncallah, ama d temlilit teswiɛin am tigi, ncallah. Ncallah, tifelfelt, as-nernu ciṭ n lemleḥ, d weɣrum, d acu yecban s zzit uzemmur, d wagi d lmakla iseqwayen iɣes, a xalti Nurya. Tagi akk d ṣṣeḥḥa. Iniɣman d zzit, d winna zik. Ad tɛuḍ irden, tinḍi. Iniɣman zzit, wagi d amerkanti zik. Amer nettaf tellam gar-aneɣ aɣrum yeḥman d tfelfelt akked zzit uzemmur, neǧǧa-yawen sser akked liser. Ar tufat.